Governu sei kria kondisaun di'ak ba Unidade Polísia Marítima iha tinan oin. Ministru Interiór Francisco da Costa hato'o promesa ne'e iha selebrasaun aniversáriu Unidade Polísia Marítima ba dala 22 ne'ebé hala'o iha tersa semana ne'e. Francisco da Costa hateten Ministériu Interiór sei koordena ho Ministériu Defeza atu sosa tan ró ba Unidade Polísia Marítima no komponente navál hodi uza halo patrullamentu hamutuk iha tasi. Tanba agora ne'e diskusaun ida, diskusaun ho Ministériu Defeza kona-ba oinsá ita agora tanba ita haree katak ita-nia nasaun ne'e ki'ik, ita-nia kondisaun finanseiras hotu, ita bele hola ró ida ne'ebé maka bele uza hamutuk entre Polísia Marítima ho Forsa F-FDTL iha ne'ebá, komponente navál, bele. Ne'ebé agora iha diskusaun hela hodi haree ida-ne'e hotu. Mas kona-ba lanxa ita tenke tau nafatin. Tanba sira-ne'e haree liu ba kestaun de oinsá atu prevene krimes, krimes ne'e importante liu. 12 milhas mai kraik ne'e, ne'e jurisdisaun PNTL nian, Unidade Polísia Marítima, entaun sira tenke kria kondisaun ba sira para atu halo patrullamentu iha área sira-ne'e hotu kedas. Sin. Ne'ebé ha'u sei tuur hamutuk ho Komandu Jerál, sei tuur hamutuk mós ho sira, para halo haree took, i sira aprezentasaun ne'ebé maka di'ak, para ita haree sin señór, ita hahú husi ne'ebé. Ita hahú investe iha ne'ebé para atu bele tau kondisaun bázikus para depois ita investe tuir, tuir, tuir mai para atu prepara sira di'ak, sai hanesan forsa Unidade Polísia Marítima preparadu para atu bele hasoru. Daudaun ne'e Unidade Polísia Marítima iha ró besik 10, maibé seidauk sufisiente atu halo patrullamentu iha tasi hodi kontrola movimentu ilegál. João Carlos, Dilma Suzeti, GMN.